Pasian khawm khuapi hoih sungah. Singlamteh phung i tunpih. Ai le, tuni in nungaite i bankhut sungah Muangpu pa Hau Sung Muang in ah lamet lopi in zan ni nipi ni i kikhop hun laitakin ah hong nusiatna hangin ah tuni in ama luang hawm tawh a nunung pen biakpiakna a zang khawm nuam ahih manin kuamah ciat inn sung inn puate dai in ah, Topa min tawh hehmit biakpiakna a zang khawm dingin a kihanthawn hi hang. Ina i hong paizia ding a masa in ah kipatna biaksakna Lai Siangtho simna kong neih khit ciangin hun ap thungetna Upa Thawng Mun Lian, Mun Lian in ah hong neihsak ding. Tua khit ciangin ah nipi in ah Topa min phatna la Tedim ah 316, 316. Tua lo in ah kin cih nipi in ah Topa min phatna la sa ding hi hang. Tua khit ciangin ah inntek lam panin ah thupulakna ahi zongin, zawhmate khakna la ahi zongin, tua khit ciang pawlpi lam panin ah a kizom in ah thupulakna hong tawh kisai tua ciangin ah a pulak pah ni. Topa kammal hong sim ning. Thuhilhsia lian 9 neu 12. Mihing in ama hun ding thei ngei lo hi. Thangah a awk vasate, ngenah a awk ngasate tawh i kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. A kammal siangtho Topa in ah a dahkap le i mun a hong kil khat ciat ading a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. I Topa kammal i sim mah bangin lamet loh hun laitak kekin ci-in ah, i sim mah bangin tuni-in hih munah ei teng a tukhawm dingin ah gen masa het lo hi hang. Tunung khual i kha in ah Thawngno in ah guai hong lak ciangin ah nuam mahmah in ah, pasite zong sangin thu kingen ziahziah, lungdam kohna kinei ziahziah a, sawt lo mah in zong tu-in ah April kha sungin ah hih bangin a kikaikhawm in dahna hangin ah mipi khualkhop ciangin aw, mihing gel hiat kei tak mai mate, Pasian in ah thukhenna nung tung ciangin a kikhaktan zo lo. Ahihna le Muangpu zong, amah nusiat a innkuanpih nu Muan Cing ahi zongin ah, a diakin a pianna nu a kipan sanggamte, amah nusiatna hang a dahkap kuamah ciat khempeuh hi a omte, amah omte adingin thuak siamna Topa in ah hong pia ngiat ta hen. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in hih nungaite bangkua sungah gin nei het loin ka sanggampa uh Muangpu hong nusiatna hangin pawlpi min tawh nangma tungah biakpiakna hong nei ding ka hih manun, nangmah in hih sungah a kizang ding, a kigen ding khakna late ahi zongin hong makaih inla, na Kha Siangtho ompihna hong ngahsak ngiat leh ka hunte uh a pat pan a tawp dong nuamtakin nong zawhpih ding lunggulh in, Jesu Khrist min suangin hong ki-ap ung kong biak uh Topa ka Pasian. Lungkhamna gimnate gal a, gimnate gal a, Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. In nunglam in ah Tahan lamah si ka pagal leh lawmte Pa Peter tawh kikum ngeingai in ah inntek sihna munah inntek thuzaksakna ah thuzaksak pa in ah Halleluiah hong ci in ah a den ciang a pawlpite khat in ah lawm, ko pawlpi sungah sihna mun Halleluiah kici ngei lo ahi. In ah tua cihte bang hi lo in ah ko inntek sungah sihna mun ah zong Halleluiah kici thei ci a, a lim hong lak hi nge. Halleluiah. Bang hang Halleluiah ci ka hiam cih leh i thute pen nawhpai lua in ah tuni a hih banga mipi kong kaihkhop nading uh in ah zani zingsang in ah kamsatna khat bangin nei ding in ah nungai dimlian ngaite in ah kha li kha ni guk ni in ah nai nih pawl in pawlpite le veng le pam le Kawlpi khua sunga u le naute hih lai munah Hau Sum Muang si ding ahih man hun bawl ding hi cih kamsatna khat hong nei leh Muang Pu in zong um lo ding a, ken zong um lo ding a, inntek a nungaite zong um lo ding hi. Hih zani pen ei Khristian ta ding in ah i ni manpha ni hi in ah Easter Sunday thawhkik ni nuamsa mahmah in ah kei bang zingsang tung nai 5 le nai 5 khua tho in ah ka mai phiat zingsang hannawt biakinn tai vingveng nai 6 kikhop ding ci ahih manin ah biakinn tai vingveng biakinn ah kikhop. Tua man khin ciah ka nungai tawh zong tua pam ah upaute inn mai-ah kituak in ah ciahpih phei in ah kha kei hong ciah phei. Dite kikhawm kik ni maw kici. Nai 9 kikhop kik om ahih man kikhawm kik. Pasian phat hing kik zo, hing kik zo ciah awng ziahziah in ah a den ciang a Pa Khup in ah si zo, si zo ci khan gen leu le a hing kik zo kisa si zo ci zen zo ka bang ci tu a nungai tapa si ci. Ka zak te ka bil bang e. Nungai tapa si, kua nungai? Pa Khup in biakinn pan ah hih lam kawk in ah galkap len sung khawng kawk le kilawm sa pong in ah khang lam kawk ahih ciang a kua nungai e, ei nungai ahi kei ding. A tua ei nungai a cih takte ka sungah kitom valval khat om. Hun man khin ta, nekkhawm hawm ding a puankang silh, nektai buh zelzal ke, hawm zalzal ding ciang a kithawi leh ka lungsim sungah hih tengah kitom valval ke, ka mai bang hong mute in ah nidang maitai bang hong sa lo ding, bang hang a si cih pen tua la kidong thei nawn lo. Si ta ci, nungai zong biakinn sungah om inteh ci. A lailai. A tua leh a si in ah a luang tung khin ci. A koi pan a si, a luang tung khin ci, a koi pan a vantung pan a hong kia maw ci. A luang tung khin hi maw. A luang tung khin ci zong na man lang sapsap ve. Na in ah, zato ka in ah ci zong lo, a luang tung khin hi. Si, a luang tung khin ci mawk. Ka lungsim a bel. Tu lai pen gal lai takte thautang a leng, suk a leng tu tam aite tuate khawng kha khial kha inteh ci. Kei na um maw sa, san sa tin ah. Nekkhawm hawm. Sia Khai zong Kha Siangtho hi liang a man zong thei khin hiam bang hiam. Tua ni pen a hun, za ni pen a hun nawh peuhmah sa kai ve. Hih tamtam, hih tamtam in ah Kha Siangtho zong thei sa hiam bang hiam thei hiam. Nidang sam ken, kei lungsim hiam bang hiam nawh sa zaw kai ve. Hih mengmeng, hih mengmeng in ah hong zo ziau in ah a man ding ka zong ngak lai in ah. Keimah ka sungah a phu kei khat om in ah. Inn tung beng bang thu bang la ci. Tuate maw, tuate ci a phei lawmte tong zui phei, nempi zong, a sanggamnu zong ton phei. Amah zong thei lo hi tak pan a. Na nau Muang si, ci amah zong thau kap bang a kuvah veva in ah. Kei zong inn sung tung in ah hangphei sam, hang Zomi papi khat hi sam hi tak ciang a. Hangphei, Hau Sum Muang ka nau. A bang ci lawmlawm na hiam? Kei hong vui ding a kilawm nang hi lo na hiam? Ka lungsim sungah ka pai nang pai lecin cih sawm in tua bek ci ngam lo, ka lungsim a suak bek in ah. Ka pai nang pai lecin si kei ni teh ci nuam bek tak kai le. Amah pen zingsang tung a a lawmnu tawh thawhkik dawn ding a pai in ah, a lawmnu biakinn ah khah. Aman ah tuni nipi meh ding, Va zong ni ngei, ui va go ni ngei cia lehtai vingbing in ah amah khuasung vak in ah tua a vakna pan a, a vakna mun Sanmyo teng cina mun zong thunam tui khol te kan kan nuam se khan na mun Sanmyo mun khat pan ah a inntek nu in ah a gim ciang a Muangpu pen nak zo nawn lo in ah om dan man kei in ah ci tai vingbing in ah Muangpu cycle tawh hiah inntekte na hilh in ah tua ciang a nunga in buaipi zong kikhawm man nawn lo in ah a tua bang a gen tak ciang a delhto ding hiah Muan Cing le Pa Ma Pa Kap Sut Kap tapa ka behpa uh Thang Kom Khual tua in ah va delhto in ah cycle tawh hi thei bang ang pusuk ziau dan amau zong vai. Pai sam a mawtaw sam ci lo, hi lo, saituai sam ci zong lo. Cycle tung ang ten suk ziau buan hi lai na tung dan hi tua. A natna zong hi ci ci zong kidong thei man lo. Siavuan zong kipuak man lo. Ai tak um mawh teng gen leng zong man tuan ken cin si hi cih ciang a lungkim ziau lo ni mate guai. Si hi cih ciang si tuni a vui thei ding hiam. Ina a ban kankan leng zong i um mawh gengen leng zong i mawh zong tampi om in cin um mawh khem man ken cin Pasian bang manna kha peuh tel leng ta cin i. Mizo ten ciamnuih gengen ina singkung pana a sia a sipakte pen a thuk thut a si ci ci a ci mah bang tua zong a i thut lungphut cawl a ci bangin ah a nunta a lungtang nakna khawl ci hi pak mai a, a hang tampi zong thei khang. Ina nusiat tak ciang ina veng le pang khua le tui a kawm peuh ciang buai bin tuni han lamtang sak thei ding hun pha pia khang ina Halleluiah ci hiang ci zong hong pulak nuam ing ina. Ka sanggapa Muangpu hih innsung pen ka pu Zen Za Cin innsung hi ina, ko beh pen sek tak a tak mahmahte hi ina, Pu Zen Za Cin pen kia ina ka pu tawh unau hi ina, pu a tomin hong gen pak ning ina, khang tangthu saupi a kong gen hang zong ciamteh nuam kei ni a, a toma nong theih pak na ding uh ina, ka pu nek tuan ina ta li na nei ina, ta pasal nih le ta numei nih na nei ina, ta pasal a upa pen Neng Khua Pau kei pu hi ina, a nihna pen Zen Za Cin hi ina, a thumna numei pen Niang Khua Man, a neu lai si hi tuak, a thumna pen Zen Za Ngai, Pi Zen Za Ngai hi ina, tua teng li na nei. Ka lunghimawh khat ah ka nu ka pa le ka pute dam lai hi leh bang hang ka pute unau pen li bek pha hiam ci dong nuam mahmah ing. Khanglui lai pen nauhuang naukhak ci zong kigen lo hi napi in sawm sawm a sawm valval a nei zong om. Bang hang ka pute unau pen li bek pha hiam ci pen ka pute bang a dam lai dong nuam mah, bang hang pha na hiam ci pen dong nuam mahmah ing. Ahi zong dot khuan om nawn lo ahih manin ah li pha ciang a li tawh lungkim hi ni ina. Ka pu Zen Za Cin ina ta sagih na nei ina, pasal nga hi ina, pasal nga lakah a neu lai-a si pen thum hi ina, numei nih hi ina, pasal nga sung pan ina a nauzaw hiah innteknu nungai pasal pen Pa En Za Thang hi ina, 2000 khit khawng khat teng ina Pi Daw ta pan hong nusia, hong nusia khin hi ina. Ka nungai le ka Pa Thang ina ta laitan setset 10 nei uh hi. Tan 10 hi lo, ta 10 maw? 10 nei uh ina. In pasal li le numei guk hi ina, pasal nih dam lai-in nih nong nusia khin hi. In tua teng amau unau sungah a tomin tua bang teng hisak pak ni ina, a ta upa pen Cin Nop Cing hi ina, US a om ina, a nihna pen Cin Deih Lam hi ina, Malaysia a om ina hong nusia khin ta hi. A thumna pen Nempi hi ina, tuna hi takah om. Tuate a lina pen Kim Neu hi ina, tu laitak Singapore ah om, sum tha lo ina, nungak lai hi. Tuate a zomah tua Muangpu, ai, Mangboih hi zaw hi, sorry. Mangboih hi ina, Mangboih pen nungak lai, nidang zong dam lo, tuna Topan damsak sitset ta hi ina. Tuate Muangpu Pa Hau Sum Muang pen 1997 kumin suak ina, tun a sih tawh ka tuan tak ciang kum 29 pha in, a neu lai-in amah pen kamsia ci ding, kiken khial ci ding hiam, bang hiam khat ina, ka nu in a neu lai in ah mei kiang a luppih leh a khe pen mei-am tawh kisawhkha in ah, a khe pen a pianpih hi lo in ah, mei-am tawh a kihkhakna hangin ah a khe pen a langkhat hoih in ah, a langkhat pen a langkhat bang zo lo in a om hi. 2021 kum in ah, tua a zi Niang Za Muan Cing tawh, Pirata khua Pu Pau Za Cin tanu Niang Za Muan Cing tawh kitengin tun kum 4 sung bangah hong lut hi ta hi. Amau gel hi phot in ah ta nei nai lo in ah, Muangpu in nusia khin hi. Tua ciangin ah a zom ah Muangpu khit ah Thawng No hi in ah, Kham Sian Thawng. Tuate a zom ah Lun Khek hi in ah, tu-in ah Malaysia om in ah, lawmpa nei khin in ah, a lawmpa min pen ko ka tute mah hi in ah, Kham Khen Tuang hi in ah, tu laitakin ah zong amau ei hun bawl laitak mah in ah phawkna hun, tutpihna a pawlpite in ah na na nei ding hi. Ta khat nei uh hi. Tua khit takteh a zom ah Lang San Thawn hi in ah, tu laitak Zangkong a om in ah, a nau Ning Lun Nuam tawh sang ka hu in ah, ka nu'n zong bang le bang leng ciah, sang khak le leng ciah to bang in ci in ah, siamahte tawh kiho in ah, a hiang tu kal hong tung diam, mai kal hong tung diam thei khang, Topa'n amah omna mun ah thupha pia, hehnemna pia ding na thunget sangna nei ni. Tua bang bilbel teng ka nute innkuan sung, ka pate innkuan sung hi a, hih ka nute innkuan sung pen i theihsa mah bangin ah, pawlpi ahi zongin ah, hih khua sungah a lawm le gualte in ah zong a tamzaw in ah, a nuntak zia uh khempeuh i thei mai ding a, haksatna pen tampi tak phukha in ah, kei bang haksatna thuak teng khempeuh pen ka ngaihsutsut takteh puakzawh ngap lo hi. Haksatna lianpipi tampi tak phukha, natna satna cih bang, lungkhamna tuamtuam tampi tak phukha ahih manin ah, tua khempeuh ka nu'n zawhpih toto in ah, Pasian thupha tawh hih ciang tate hong makaihpih zawh zong lungdam ung cih zong pulak pen om lai ing. Muangpu pen gen kik leng, hih inn zong ama lam tampi tak om in ah, hih lai-a dai khuam ding a phuhte khawng mong a nupa uh ahi hi in ah, khangluite in misi maban a cih mah bangin ah, tu-in ah maban pen kuan zom ding hiam cih khawng zong hih ci ngaihsut le lungkhamhuaipi khat hi in ah, amah zong amah tawk a khutsiam hi in ah, na sem thei lel hi. Ahi zongin ah, Pasian ko a dingin ah kum 29 sung hong kawmin, nu le pa, u le nau tawh tutan ciang hong kalsuanpihna hangin ah zong lungdam ung cih hong pulak pen om lai ing. Tua bangin ah hih tak hih bangin ah, Muangpu in hong nusiat tak ciang kiging het lopi in ah bing thu dang hong puak om tak ciang in ah, huhna panpihna tuamtuam tampi takte om a, tuate sau lo khat in ah hong nawhsim mahmah ning in ah, hih bang i tuah tak ciangin ah pawlpi in ah panpihna ci in ah nong piak khempeuh a mangmalin kong gen nawn kei ding a, piak ding a kici khempeuh teng i mattan a om bangin ah hong tun khin kim hi uh teh cih pen ken hong pulak beh nuam lai ing. Nakpi takin lungdam ung. Hih innkuan pen tua ka sih ciang bek uh hi loin, pawlpi in ah ka nat uh tak ciangun hong veh in, ka lungkham uh tak ciangin ah hong thu ngetsak in, tua bek hi loin ah, dong uh pawlpi, dong uh kipawlnate bangin ah zong, ka ngaihsut uh takteh Emmanuel pawlpi sungah ko innkuan a dingin ah, sum le pai pen tuat leng tam pen mai dingin ah tam lam pawl ah ka um mai hi. Pawlpi in ah limtakin ah hong panpih uh teh cih pawlpi tungah lungdamna hong ko ing. Tua ciangin ah, Buanli Kawlpi kipawlna panin ah zong, sihgalna teng nih zong hong piak manun lungdam ung. Tuate khangnote in kipawlna pan nong piak uh zong na ngah hi ung. Tua bek hi loin ah, pawlpi in ah mandat zong vitsa in ah hih bang i tuah tak ciangin ah hong lamsak in ah mandat zong Tua tak ni sa mahmah hi hang inah niliap didiai a i om theih dah pen khangnote nong panpihna uh hi ci-in khangnote tungah lungdamna hong ko ing. Tua ciang inah hih veng kipawlna te inah zong, veng kipawlna giat hih veng sungah om inah tuate in antang hong donsak inah tua bek hi loin sum 50,000 ta zong veng kipawlna pan inah sigalna nong piak man inah zong nakpi takin lungdam ung. Veng kipawlna ten kong ding ding nawn kei dan ang gen in hong ci a, nitak ciang inah zong hun dang thusia lam na om kei leh hehnep tutpihna nei khawm ding hi hang ci inah hong zasak in ci-in hong zasak man inah zong lungdam sawnsawn lai ing. Tuate Muangpu pen tuni nai nih a vui ding i cih tak ciang inah a vot koih nading inah hong nam loh nading ci mai ni, kep thei dai inah ka van uh taktak ciang inah ZYA inah a i gawng hong kawm inah tua hang inah ZYA te tungah zong thak inah lungdamna hong ko beh lai ing. Tua ciang inah deih a kong gen hiah Thawngno lawmte, sangsia KTC pan inah sang naupangte zong hun khat inah Thawngno nong awpna hang inah zong nakpi tak inah lungdamna hong ko beh lai ung cih hong pulak beh nuam lai ing. Tua ciang inah inntekte a summal hi ta leh van hi ta leh panpihna bulletin bawl lo i hih man inah kong gen suk zalzal ding a, i dah ni, i lungkham ni a hong huhte pen kilungdam pha deuh in zong kimangngilh lo deuh ahih man inah tua ka lungdamna uh pen mipi inah nong theihpih nading uh ci inah tua hong pulak nuam lai ing. Nu Cing San Mang, Pa Pau Khen Mang, Pa Lian Min Thang, gan khat, inntek pan bawng khat, Nupi Niang Khan Mang, vok khat, Pupi Suan Za Thangte, vok khat, Gangpi Gin Za Lian, Gang Neu, Gang Khante innkuan inah tuzan a zan an teng. Malaysia om dena ka gen Lun Khette innkuan, Kham Khen Tuangte innkuan inah singlamteh hong sik uh hi. Hih pen amau hong deihna hang singlamteh in na gensak un ci a, pawlpi in i MF te inah hong siksa hi a, a thu hisak lel ni inah a singlamteh kibehlap kei bel a sum kibehlap lai phamawh kei ci inah na na sa lel lo inah singlamteh ci inah min ngai lel mah a singlamteh kibehlap lel deih khang inah sum kibehlap lel phamawh kei ci inah la a singlamteh kong gen inah. Tua ciang inah Pa Cin Sum Mang, ka tute uh inah antang ip khat, Pa Thang Za Dal, ka Gang Neu te innkuan uh antang ip khat, Pa Mang Khen Mung, ka sanggampa uh antang ip khat, Gangpi Lang Lian Pau, Zangkong a om te zong antang ip khat, Pa Mung Zen Mung te innkuan zong antang ip khat, Pi Dim Do Cing te inah sum teng khat, Pa Zam Kai Khup, Bangkok pa inah zong antang, sum teng khat mah. Dena ka gen USA a om Nu Cin Nop Cing te innkuan inah video zaihna le mualsuang zong ki-atsak a, tua mualsuang bei khempeuh teng pen Nu Cin Nop Cing te innkuan inah hong si uh hi cih tua teng pulak ve nuam lai ing. Tua ahih manin hih bang teng ka tuah khak uh tak ciang, dena ka gen masakna mah bang inah gen khialh, hawm khialh om leh zong theisiam un la, kiging het lopi a, kum khat bang, kha khat bang, zenda ni teng li vei nga vei sam a kikup zong kikhial thei lai kei a. Ahih manin zan ni a thupiang tuni a i gen pen i khialh khak leh zong hong ngaisiam mahmah nu te ci inah hong pulak beh nuam lai inah. Ka gen loh khak om na tua teng lakah guai. Oi. Oi, ha na se luai. Muang Pu Bete ka gen mah bangin ah, pazan lam khutsiamna nei in ah, a phoihte, ka gangdal uh tawh, a u Sawm Dei Lian tawh. Muai a khat mang ni Sawm Dei Lian. Khen Piang, tuate in ah, a lawmpa uh sum mawk ahih manin ah, bang le bang le ci neng thei khang ci in ah, tangcing khat tawh khuh uh hi. Amah pen khuh masak ua nei a, a thu hoih leh amah pen a naupang pen hi, khuh nunung pen ding in ah, amah pen kikhuh masa suak hi. Lawm le gualte tungah kiphawkna ahih manin nakpi tak lungdam cih ken hong pulak behbeh nuam lai ing. Tuate, dena, dente hun hong pia nawn kei kha leh, kei chairman hong sem to pang ning inntek chairman, dena la lemlem te inntek pan om lai na, Pa Mung, Pa Mung Sen, om maw? Ha? Thulu kipia lo ahih tak ciangin ah, tua Pa Mung, inntek la pawl hong sa ding a, tua khit tak ciangin ah, dena Singapore a om Kim Nem in ah, a naupa Muang Pu a phawkna, laisimna, ka sanggampa Sia Tuang Pu in ah hong sim ding hi. Tun lasakna i sak ni, chairman nihna ka ding sam ding. Hong theisiam tun, theisiam ma, ma na mai tua na hi zel. Hei, amah pen ka panu tapa hi in ah, Mung Sen, a nupa in ah, sudaw zong ahi pianpian hi ah, ka naupa, ka ua teng mah hi ei. Ka laisai, ka laisai, tu dim te ko ka laisai a pi. Ha? Khai le, zani sun 11, 12 kima thupiang pen Emmanuel pawlpi, Emmanuel innkuan, Nu Dim Lian Ngai te bangkua inn nambat 440na sunga Nu Dim Lian Ngai te tapa Hau Sum Muang tungah hong tunna hangin, tuni-in ah ama luanghawm tawh hehnem piakpiakna hunah hehnem liang pai u le nau, beh le phung a kuamah peuh tungah pawlpi min tawh lungdam hong ko nuam masa ing. Tua ciangin ah hih inntek bangkuate pen Buanli khualui panin ah hong pawlpi hong lat uh tak ciangin ah Emmanuel Tuiphum pawlpi ah 2015 kum kha 11, kha 22 ni-in ah Emmanuel pawlpi hong lutna hangin ah Emmanuel pawlpi in hih bangin ah dahna hunah tavuan ka na lak theihna uh tua dan hi. Cih leh, amah pen Pa En Za Thang le Nu Dim Lian Ngaite sung panin ah 1977 kumin, 1997 kha 5 kha 29 ni-in piangin ah, tua ciangin ah kum 29 sung leitung a nuntakna hun sung mahin a nungta Pasian Jesu Honpa Gumpa Tanpa in a sanna tungtawnin 2013 kum kha 6 kha ni 1 ni-in tetikhanna tuiphumna a na la i sanggampa hi. Cih tua dan hi te ama tangthu. Tua khit tak ciangin ah inntek bangkua pen inntek a pi nungai mahmah zong ka pawlpi sung uah thungen lamah talent mahmah, thungetna a kici khempeuh ah pawlpi a ding ahi zong, gam a ding ahi zong, innkuan a ding, mimal a ding a thungen a kipia mahmah khat, pawlpi in a thungen a ka muan mahmah khat uh hi cih zong pulak nuam ing. Naute zong khangno vive ahihna hun zui in ah khangno, a khangnonate uh tawh pawlpi sungah i theih zah in mapang bek tham lo in ah, tu laitakin ah Sia Thawng No bang khangno sungah hi ta leh Sunday School ah tu laitakin ah sia in ka na zat khat uh hi. Tua ang i sanggampa leuleu bel amah khutsiamna nei ahihna dungzui in ah pawlpi sungah kitam het lo in ah, hih inn bang ama lamdan hi mawk ahih manin ah amah pen innkuan vak nading in ah nasempih ahihna dungzui in ah pawlpi lamah hong kitam hel thei lo hi cih maw. Tua teng ei innkuan vai tawh kisai pawlkhat a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah hih bangin ah pawlpi in ah dahna kahna ka tuak uh tak ciangin ah khuahun zui le i gam hoih le hoih lo zui ah a dawldawl a maw, i pai khuahun hoih, hoih lai-a hun zong i zat dan om. Tua ciangin ah a khuahun zui tawh kituak a, a kibawl toto hi in ah, tua a beisa hun khuahun hoih lai-a thute i gen nawn kei ding a, hih khuahun hoih loh sung, khuahun hoih loh tak ciangin ah, khuahun hoih laitak hi leh pen bel thum vei, siate makaihna tawh thum vei biakpiakna kinei in ah, tu na hi leh khuahun hoih nawn lo ahih tak ciangin ah, khat vei tua biakpiakna hun le den ciangin ah daitansakna han ah tua teng tawh biakpiakna hun a man hi ziau mah in ah, tua ciangin ah khuahun hoih nawn lo ahih manin ah nitak biakpiakna cihte zong kinei thei nawn lo. Ahi hangin ah pawlpi lam panin ah a kihihsak nuam lo hi tuan lo in ah, i khuahun i pusuah theih lohna, i vak theih lohna tungtawn a a kizang nawn lo ahihna zong nong telpih nading uh cih leh, pawlpi in ah hih bangin ah cihmawh namsiat ahi zong dahna kahna a kituah tak ciangin ah pawlpi in panpihna ci in ah, pawlpi tena inntek thuzaksakpa in genna sa om bangin ah, ohgu man ding teng nih lalang, hankuang man ding teng nih lalang, tua ciangin ah sing man ding teng khat, tua ciangin ah sihdelhna niangtui kat bawngnawi kat khat le sung en tho nih, a ciang vinyl cih khawng le manlung, mawtaw tawh kisai, mawtaw tawh kisai, mawtaw li maw, misi puak nading tawh, siate tuan nading tawh, upate tuan nading tawh, mipi tuan nading tawh cih bangin ah, mi pawlpi in ah hih bangin ah vai ka hawm uh a, tua khit tak ciangin ah MF lam panin ah singlamteh mancin den a pulaksa om bangin ah 50 tawh kipanpih in ah, tua ciangin ah nupi kilawmtatna panin ah ladawng khat le sihko antang donna le zasah tawh tuamna nei thei uh hi cih le hih sep le bawl mandap phel mandap lam cih pen khangnote tavuan kipiakna dungzui in ah khuasa ta le khuavot ta le a kizak hunhun in ah hong lamsak ahih manin ah tun zong amau den ciang inntekte tawh phel hun ding na kikum le a kiciangtanna bel zing ciang zingsang nai 7 in ah phel ding hi in ah, ahi hangin ah khuahun i paisuk i paitohna a lem loh tak ciangin ah inntekte tawh kikum a, den lam ciang nitak lam ciang zong hi thei, zing ciang zong hi thei cih i khuahun i gam hoih lohna hangin ah ei seh dan in ah, ei meeting song phiat chet dan in ah hong pai thei lo ahih manin ah a lem hunhun in ah inntekte i lunggulh deihna a kim khit tak ciang maw, inntekte lungkimna dong masa in tua tawh a kiphel kik ding hi cih tua dan teng hi in cin. Tuni in ah hih bangin ah dahna katna a kithuakna hun sungah hong hehnem khempeuh ahi zongin ah pawlpi, annual pawlpi in zong nungaite bangkua in hih bangin hong tuak laitakin ah pawlpi bup innkuan kim mi 3000 kim in ah no tawh a kibangin ah hong dahpih un cih a pulak nuam hi hang hi leh lungdam. Ken a kalang lut bangin laikhak sim ma in ah thunget ding nong phawksak ding uh in ah, dena ka genna mah bangin ah USA a om Nopcingte Cingtawngte innkuan a ding, Singapore a om Kimneu a ding, Kimneu pen i theihsa mah bangin ah ama hong lawhsa tampi tak hangin ahi in a ding zo hi a, Topan hih bang a tuah takteh haksatna zong tampi phulkha a, lungthanemna zong tampi tak nei ding hi. Mailam hunah thangsan zo kik a, maban hong zop kik zawh nading thungetna hong phawksak un. Tua khit takteh Malaysia a om Lun Khek te innkuan a ding na zong phawksak un la. Tua ciangin ah Zangkong a om Bawino le Nuamnu te a dingin, tua le Thawngno sangkahna le hih takah Nempi zong pasal nei in ah naupang nih tawh Topan kalsuanpih in ah mailam hunah hihte hangah thanem lo a om nading le tua ciangin ah tuni a hong nusia Muangpu zi innkuanpihnu kum 4 sung bang kiteng khin in ah a suk a to ah ma pangkhawmin, inn ma lo ma pangkhawmin om hi ta mah leh tuni tan ciang ah a hun tawpna uh a pasal tawh zangkhawm ding i zatkhop laitakin ah ei mihingte in ah dan khat ciat kinei a, ngeina khat ciat kinei a, den zong pute khawng tawh na kimu ung, bang le bang le hong ciahpih nai kei un ci-in ah pute tawh kimuhna uh pen ko zong na gen na tua hang na hun zong lap lo hi-in ah Muancing a ding zong thungetna hong phawksak un. Mailam hunah Topan a maban te ah a hoih penpen a hong kalsuanpih nading mihing gel hi lo in ah, na khempeuh Pasian theih loh kal a piang lo hi in ah, Om to zel in ah, kei zong phut kha to zel in, naupang lai hing ka cih leh ka phut kha khong peuh hong lian toto in ah, tua khempeuhte Pasian in ah hoih penpen a hong kalsuanpih nading cih thungetna hong hopih un la. Tua bek in ah ka nu zong ka pa nusia khit tak ciang tate tuni dong hong kalsuanpih in ah, thungetna mah tawh kalsuanpih to in tu ciang ngawm a, mailam hunte ah zong lungkhamna kibehlap toto ahih manin ah tuate khempeuh ah Topa in ah gualzawhna a muhsak to semsem nadingin ah thungetna zong hong phawkpih un cih ken hong phawk pulak nuam ing. Tu-in ah Tuangpu in ah kimneu laikhak sim pak mate. Om lai ci. Ken tua khit teh, tua sawl uh man teh, kei inntek hun a mansak ni mate. Ka le, zani in ah lamen lopi in sanggampan hong nusiat takteh ei teng hih lai mun sungah kikaikhawm i hi a. Kong laisim ma in ah lamdang ka sak mahmah kei tuah thu kong gen nuam a, in Pasian in zong amau adingin ah a geel hi, a geel hi ding hi ka cihna zong om hi. In a papi ka pa pen a sih in ah kum thak tawh kituak lianin kei om thei lo in ah ka nasepna ah hun zang in ah ka om a, ka ciah ciangin ah na na man khinta, na na bei khinta in amah a papi a minpa zong hi in ah a papi pen kum thak ni in ah a thak nuntakna tawh vanah hong kahsak, hong kahsan a, tuni in hih lai mun sanah a minpa zong ci ni. Zani thawhkik ni in ah vantungah a siangtho thawhkikna a ngah dingin ah thawhkik ni sese in ah a nuntakna Topa in ah hong laksak hi in Topa geelna om hi ding hi ka ci hi. In a minta un ah kum thak ni le thawhkik ni in ah hih bangin ah ni thupi ah Topa in ah a nuntakna hong laksak hi in, zani mah in ah zong kei zong Singgel lam mah ah ka nasepna ah pawlpi vanin pai-in hun man khinta, an zong ne khinin ciah dingin ka kithawi lian leh phone line a ngah lo pen phone hong lut kaukau, phone line ngah maw ci ka et leh sanggamte in ah hong hopih in, i sanggampa in hong nusia hi hong cih takteh ka gen mel ding zong thei loin na ka sa mahmah a, ahi zongin ka pa ka lungsim ah hong om pah in ah, aw, Topa deihna om hi ding hi. A minta un ah Topa in ah amau ading a geelna om hi ding hi ci-in ah ka na kihehnem hi. In ah bangbang i ci ta zongin, i it i ngai ta zongin Pasian in ah mihingte geelna tawh kibang lo in ah, mihingte in ama geelna i theih zawh hi lo ahih manin Topa tungah kihehnep ding bek om hi ci-in ah Pasian tungah ka na kihehnem uh hi. In ah tam hong gen nawn kei ning in, kei zong thu gen leng aw khawng ling nuam pian pahpah in ah, tam hong gen nawn kei ning. In ah hih lai mun sanah zani Topa in a nuntakna hong laksak takteh Singapore a om unau in ah Mawngpu a itna, a ngaihna, a kiangah, a luang kiangah om hileh kah tam loin a gen ding thute lai-a hong at, bangbang ahi zong na na simsak un hong ci ahih manin ah ken hong sim ning. Ka nau Mawngpu aw, a masa in hong it mahmah, hong ngai mahmah ing cih hong gen nuam masa ing. Mawngpu aw, i pa le u lam nungah nang innkuan sungah naupang no khat na hih hangin pa dinmun, u pasal dinmunah nong ding a, inn vai lo vai sep dingte kong makaih thei a, kei na u neu mahmah in muan cihtakin kong muan hi, kong muang hi. Ka nau hong picing ta ci-in kei ka omna mun pan nang hangin na lungdam mahmah hi ing. Khut nasep na siam a, na nasepsa na khutmate nong khak ciangin ka nau in hih dan a sem thei ahi thei maw ci-in na u neu nuam lua hi veng. Muangpu aw, inn thak ah om nuam ta lua hang ei nong cihcih. Leitung inn hi lo zaw in vantung inn thak pa kiangah hong omsan na hi zaw a, na hi zaw a maw ka nau? Na kiangah kong om theih loh hangin nisim naisimin ka lungsim no tawh omkhawm den ahi maw? Muangpu, lungnuam takin na tawlnga in maw ka nau? I leitung i khualzinna gam hi ci-in ko thuak dan na siam sawm nung maw? I pa tawh, u lam tawh vantung Pa kiangah lungnuam takin na om khawm un maw? Ko lei-ah a om laite adingin Pa kiangah thu hong ngetsaksak un maw? Tun ut in ut ta kei leng leitung ading mangpha maw ka nau Muangpu? Lai-at hong it mahmah na u neu Singdang Gamlei pan ci-in ah u neu Kim Neu in ah nau Muangpu a ngaihna a itna lai hi. Bulletin kikhel lo, pan hong lunglut kikkik om in ah. Sim kikkik hi mai ning in ah. Nu Lun Cin Sian Lun, a sangkahpih, Muangpu sangkahpih. Nu Lun Cin Sian Lun le Malaysia om a lawm it a ngaih teng in ah, a khakna van khat cin. Bang van in e van in, ken zong thei lo ka te van khat ciang kigen a te van khat tawh khau hi cih tuang gen sakin ciang na tuang gen pe lai lungdam e. A pa taktak e, sawl uh hi lai tu. Ite sawl uh kua ia. Sen nu. Ka nu Sen nu hi mah. Zai ziahziah ding e. Khut beng na maw sawl uh khat vei. Hei. Na se lua, na se lua. Bei taktak ta maw Pa Thang. Inntek lam chairman in ah hong lungdam sak in hi. Paite, Lengmate hong hehnem zaw maw kei mate. Zak hehnepna la ahi zongin thu le late Topa in ah a dah kap in kuan pian in thupha piaksak ta hen. Hih hun a ban in ah i pai ding a, inntek a ding thungetsakna, Doctor Tuang, Sia Tuang na nei ding, tua khit ciangin ah, pawlpi pan kigawm a khanna la mate tua kizom in ah sam ding hang a, tua khit ciangin hehnepna Pasian kammal tawh hong pia ding Church Pastor Reverend Cin Khua Khai hi ding a, a tua khit zawh ciang i hun zawhna lungdam kohna, Pastor Kham Khua Muan, Sia Muan in hong nei ding. Tua khit ciangin a nipi hun nunung lamah, Tedim labu ah 447 in pha bel ah pai ding. Cih la sak khit ciangin ah, i hun nunung lam hanzotna lam hi ding cih hong gelna hong pulak ing. Hong kigensa mah bangin inntek a ding thungetsakna nungai, nungai pen piangthak mahmah in ah, pawlpi hong lut a kipan, meigonna, zawnna, itsap in ah genthei mahmah in ah, tanu tapa sawm nei ing a cih mah bangin naupangte zong a lungsim khawng lungdam lo gawp in ah, lianpite muangte mate tua ahi zong Pasian in tu hong damsak in ah, lungsim dam lohna, dam lohna tampi pi ta leh Topa in a ci hong damsak in, inn zong a hoih mahmah tuni in ah i omna ci ni a kizo dektak, innpi lopi zong a lamdangpi takin ah hong lamkhiasak a, a zo dekdek ding hi ta. Pasian in ah meigong tagahte, thungen ngente i kikona pen hong phawk koih lo in ah, mit a muh theih dingin thupha hong piakna nakpi takin ah lungdampih hang. Tua hi in ah hih bangin ah Muangpu in ah a mabante hong nusiat ciangin, zanin ah si dingin i pai ciang nungai in, ka nu tauna ka mote tawh inn tung ka sep laitak uh hi. Ina, tuni nipi ni a tawlnga hi ung, ka maban om lai, i chokhan ding a tungah, dai dek pok ding ka lam uh hi ci kei ina, a maban nusia lulul ina, hong nusia hi manin. Ahi zong ina, Muangpu pen amah, kem khawng a kipuak ina Pasian thu a theisa hi. Singgial ah Sia Do Khup i kem khawng ah zong Pasian thu a na zasa, a nungtasa hi a, a kha pen tuni ina suakta ding cih i lametna ahih manin ah kihehnem zo ding, kihehnem tek ni cih a dah kap khempeuh a dingin tuni ina tha kipia nuam hi hang. A maban Kim Neu Singapore panin ah a sanggam pasalte a ding cih bulphuh tawh inn le lopi a hanciam hi a, ahi zongin mailam ah a luah ngak dingte Muangpu nusiat hangin Pasian in ah maban thupha hong pia to a, innpite a kizawh tawh nang ahi zongin hong tekte a ding phawk bangbang siapa in ah a gingkhia nang neihsakin, mipite in zong lungsim thungetna tawh thu ngetpih ding hi hang cih tuni ina thungetna hong neihsak hi ta ni. Thu ngen pah ni. Nuntakna khempeuh i nak ahi vanglianpa Pasian, mihingte ka nuntakna uh Topa, nangma nong kopsa hu tawh a nungta ka hi uh a, Pa Pasian aw, tua nong kupsa hu pen na lakkhiat tak ciang, nong lak kiksak tak ciangin hih leitung pumpi bek nungta cih om thei lo in ah, Pa Pasian aw, ka leitung pumpi uh si-in, Topa Pasian aw, mihing ngeina ah hih sihna pen ka kihtak uh leh ka tuah nop het loh thu hi a, zani mahmah in zong Topa Pasian, hih inntek bangkua sungah ka it mahmah uh Muangpu, Pa Pasian, nangman ama nuntakna hute nong laksak tak ciangin, na kammal Lai Siangtho sungah om mah bangin ah, ngena awk ngasate bangin, thanga awk vasate bangin ah, kote kilamet loh hun laitakin ah dahna lungkhamna sungah ka tung uh a, tuni-in Topa Pasian, ka it uh inntek ah Muangpu hangin a nu, a zi, a sanggamte, u le nau, beh le phungte, pawlpi mite, veng le paamte, tuni-in ah Topa Pasian, ka dahnate uh, aw, inntek ah a nu, a sanggamte, a zite dahnate hehnem thei dingin ah, hih bangin pawlpi tawh Topa Pasian nangma min mah bulphuh in biakpiakna kong neih laitak un ah, Pa Pasian, kote laizangah nangmah hong om a, nangma Kha Siangtho hehnepna tuni-in kote sungah, kote laizangah Topa nong om manin, a diakdiakin Topa Pasian, inntek ah a dah a kap, aw, a pianna a nu nungai, Topa Pasian, nang thupha hong piaksak a, aw, Topa Pasian, a sunga piang a tapa ahih mah bangin, aw, dahna, kahna, lungkhamna, aw, Topa Pasian, lungsim sungah, aw, tel zo loin, aw, Topa Pasian, san haksa in a om hun zong om ding hi mah taleh, nangman Topa Pasian, a lungsim sungah kihehnep zawhna, lungsim kizawhna thupha hong pia a, dah luat kah luatna sung panin Pa Pasian, lungnopna tawh nangmah in ama nuntakna nong makaih lai ding. Aw, a nungta lai a tanu a tapate, a tu a tate adingin lungsim kiptak, lungsim khotakin ah Topa Pasian, nangma sungah lametna le hehnepna thuphate a ngah tawntung dingin thupha hong piaksak lai ta in. Tu laitakin ah sanggamte inn ah om lo, a gamla USA a om a u Cing Tawng ahi zongin, Pa Pasian, Singapore ah a om a u Kim Neu ahi zongin, Malaysia a om Topa Pasian, Lun Khek ahi zongin, Yangon ah a om a naute Thawn ahi zongin, Nuam ahi zongin, Nuam nute, Pa Pasian, tu laitakin ah amaute mun tuam a om ahihna tawh kizui-in, sanggampa nusiatna hangin a dah a kahna uh, a lunglen khuangaihna uh Topa Pasian, puak haksa ding uh a, a kimnai-ah a tutpih ding, a hehnem ding lawm le gual, aw, a naihuai kuamah zong om lo kha ding ahih manin, vanglian Pa Pasian, nangmah hehnem siampa Kha Siangtho, amaute nuntakna sungah, a lungsim sungah na hong sepsakin, Topa Pasian, hih leitung kikhenna gam, aw, lamet loh hun laitak nangawnin sih theihna, nuntakna pen ko a hi loin nangman hun na sak ciangin na lak theih ahihnate telsiamin, tunin sanggampa nusiatna hangin a gamla a om sanggamte mimal kim khat ciat zong nangmah hehnepna thupha hong piaksak a, aw, kim le paam ah u le nau sanggam, lawm le gualte tungtawnin hitaleh, amau mahmah in a lungsim tawng panin nangma tungtawnin Kha Siangtho hangin ah, aw, hehnepna thathak a ngah theih nangin thupha hong piaksak, hong hehnepsak ta in. A naute nih Yangon panin zong inn lam zuan ding cih lunggulhna om ahih manin ah, a hun a vai a masuan ding uh Topa Pasian nang hong gelsak a, aw in ah a nu tawh a sanggamte tawh, sanggampa luang a lap loh hangin zong amaute ngimna gelnate a lampi a masuan dingte uh nang hong makaih in thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, inn ah om, hih Kawlpi sung mah a om sanggamte, Nempi ahi zongin, aw Topa Pasian, Mangbawi ahi zongin, Thawngno ahi zongin, Pa Pasian, sanggam a nungta lai, a dam laite mah zong Pa Pasian, nangmah hehnepna thupha hong ngahsak in. Nisimin, aw ama nasepna mah, nasepna masuan ah hi ta leh, innkuan sung nuntakna ah Topa Pasian kikhawlin semkhawmin a om, a ompih uh sanggampa a nusiat khit tak ciangin hong nusiatna hangin Pa Pasian aw, lungkia thanemin om loin, a diakin Topa Pasian, masuan maban sep ding bawl ding omte mah zong sanggampa om nawn loh khit tak ciangin thasanin Topa Pasian, masuan mabante a zomto zo dingin cidamna, ludamna, lungnop tawldamna thupha, kihehnep zawhna thupha hong piaksak lai ta in. Pa Pasian, Muangpu, amah in ah ama dingin na piaksa hi. A zi, innkuanpihnu, Topa Pasian, Muancing a dingin zong Topa Pasian thu ngen ung. Pa Pasian, a lungsim sungah, a nuntakna sungah tua nop loh penpen thu le thu haksa penpen thu a tuak laitakin, a tuak laitakin, Pa Pasian, koten zong ka cih nading uh ka thei kei uh a, Pa Pasian, nangmah in ah ama nuntakna, aw, mailam hunah a kalsuan zia ding, a hun a vai ding, a masuan ding khempeuh a hoih pen le Topa Pasian, aw, hih u le nau sanggam beh le phungte tawh vaihawmna khat peuhpeuh zong a hoih penpen, a hoih kim pen dingin Topa Pasian ama masuan ding lampi nong honsak tuktuk dingin na kiangah thu ngen hi ung. Lungsim kizawhna, kihehnep zawhna thupha piaksak ta in. Vanglian Pa Pasian, Muangpu in ah nusiat laitakin ah a sep a bawlna masuan ahi Topa Pasian aw, hih innpi lamnate mahmah zong tu laitakin inn zawhsiang nai lo inn a om ahi a, Pa Pasian aw, hih innpi zo in, hih innpi sungah lutin, aw, a nu tawh a sanggam, a zite tawh Topa Pasian, hih inn sungah nangma min phat khawmin innkuanin nuamsa in, lungdamin, lungdam kipakin na piaksa inn thak sungah ten ding a lunggulh mahmah, a hanciam mahmah na semin a om hi a. Ahi zong Topa Pasian, ama nuntakna nong laksak tak ciangin a maban tampi tak nusia in hong paisan ahih manin, a nungta lai a nu, a zi, a sanggamte, innkuanpihte adingin Topa na kiangah thu ngen ung. Hih innpi Topa Pasian, mabante kitangtat loin, kitatsat loin, zingmah thaimah ciangin kizom kikin, a sawt loin ah Topa Pasian, hih innpi a hoih pen le lungkimhuai penin a kizawh theih nangin, a kisam sum le pai, tha le ngal, hun le vai khempeuh Topa nangman hong sik a, ni khat ni tak ciangin, aw, Muangpu phawkna le Muangpu khutma khemate mah lungdam kipahna in hih inn sungah innkuan in ah na tungah lungdam hong ko thei dingin ah innkuan masuan maban khempeuh nang hong makaih thupha piaksak ta in. Pa Pasian, tuni in ah Muangpu tungtawn in ah amah hong nusiatna hangin dahin kapin lungleng khuangai in a omte, hih mun hih phual a omte, khual le tual a om, a gamla a omte, mimal kim ciat nangma hehnepna thupha hong piaksak a, tua bek tham loin Topa Pasian, hih hun sungah a gim a tawl tanu tapate, u le nau, veng le paamte, a suplawh a bailawh mimal kim khat ciat zong nangman Topa Pasian thupha namkim tawh amaute tungah nong thuhsak ding na kiangah thu ngen ung. Tunin Topa Pasian aw, hih inntek bangkua nungai a kipan tu le tate mote mimal kim khat ciat le a dah a kap lungleng khuangai hih Muangpung nusiatna hangin a suplawh bailawh khempeuhte tungah na thupha nong tunsak ding, na hehnepna kicing nong tunsak ding lunggulhin Topa Jesu min suangin thu ngen ung, vanglian Pa Pasian. Pawlpi pan a khatna. Thu kigensa tampi takte tungtawn mah panin ah i theihkhak, i phutkhak thu tampi takte omin, tukum 2026 thawhkik ni Easter Sunday thulamdang tampi tak piangin ah, inntekte innkuan sungah ahi zong, gamtuam muntuam ah zong tampi tak piangin ah, America White House in ah, America te gam sungah zong Easter miracle ci-in ah, Easter ni-in thulamdang tampi tak piangte lakah no zong thei nuam ding nei te themcik khat gen pak ning ei. Iran ah galkap dingin pai in ah vanleng a hawl. Amaute ciaptehna hi leh F-15E ci-in ah galvanleng tawh a leng. vanleng khat Iran ten ah kapkhia hi ve. A kap ciangin ah a tua a hawlte khat a khalauh mekin ah a tutna panin ah lengkhia thei pah in, ahi zongin ah khat pen lengkhia thei pak lo in ah a kitomna lam panin ah a khut pawlkhat liamsakin tua bangin om in, a om tak ciang a vanleng kia in, ahi zongin ah ama kamphatna tawh si lo ci ni. Ahi zongin ah Iran te i gam sung hi mawk ahih manin ah a galte in zong pah in, a galte in ah delh pah in om hi. Ahi zongin ah tua a tutna i a kim ah om Iran khuano khat in ah a tua vanleng hawlpa a na kep tak ciang tua pa pen na sel thei in ah a nuntakna bangmah ci lo bilbel. Ahi zongin ah a kim a pam ah Iran galkapte in delh cih taka delh in zon cih taka zong uh hi. Amaute i kitheihsakna signal khat tawh mekin ah Iran te gam mun khat ah om ahihna America te in ah satellite panin ah mu in, ei, i lawmpa sik hi, omna thei hang ei ci-in ah White House ci-in ah America Donald Trump in ama i mimuan teng tawh thu kikupna nei in va honkhia ding hiam cih kammal hong genkhia hi. A hang pen America te in ah galkap ahi zongin, gam sung thu khat peuhpeuh tawh ahi zongin ah haksatna khat peuhpeuh a om ciang kinusia lo ding khatna. A nihna ah a kiman khat peuhpeuh a om ciangin ah hon hamtang ding a, tua i thusim pen kuamah theisak lo ding cih thu om ahih manin ah tua bangin ah hamsa tampi in ah a honkhia dingin ah hong pai uh hi. Amaute i cih dan le si ci-in ah 130 maw, vanleng golpi khat, tua taka Special Force ci-in ah galkap honpi khat tuangin, a nungah helicopter tawh ci-in Delta Force ci-in ah misiam ci ni, amaute i gal tawh kisai nam tampi tak a thei tua galkapte a nungah zui in, ama i omna ahih leh galvanleng a tu thei lo ding zah dongin ah khuata mahmah khat hi napi in, amaute i ngaihsutna sang a thupi zaw ci diam, a zon laitakin ah mun a gol pian khat mu in, tua takah a op mete a kesuk tua bang dan pian khat mah in ah tusuk in, awmtal in ah om in, tua laitakin ah a kim a pam a om Iran te zong a gal pan kap ahih manin ah a meilam tuak thautang in khakha in tua bangin a om. Ahi zongin ah tua vanleng hawlpa khat honkhia dinga pai ahih manin, a kim a pam ah Iran ten kap cih taka a na kap takteh amau zong tua pen lamdang sa in ah, ahi zongin a galvanleng a dangten tua kim teng na nuai in ah, tua tawh kinai pen a Iran galkapte pen Special Force a ci galkapten na kap in, ahi zong Delta Force a cici tua misiamten ah vanleng hawlpa zong in ah tua man kha uh hi. A mat tak ciang, a muh tak uh ciangin ah lungdam mahmah in ah, amau America te White House ah thu kun gensak uh a, tun i sanggampa mu ta ung, a cidam hi, ahi zongin liamna themcik khat nei in ah hong ciah thei ding hi ung, lungdam huai mahmah hi ci. Ahi zongin amaute upmawh loh laitakin ah thu khat hong ging in ah, tua a thuging pen bang hiam cih leh, a vanleng tuanna uh pen a meilam khakha ahih manin, a huai a zeng sawt in ah tua bangin len theih ding hi nawn lo ci mawk hi. Amau zong dah mahmah, ei teng hi takah i lawmpa man khin ta, mu khin ta, lungdam mahmah hang a, i vekpi in si mawk le hang bang cih mawk ding ci-in ah, tua bangin ah munpi lamte a gen takteh, vanleng amaute cih dan hi leh helicopter a kici, a khan nih neite maw, tuate thum tawh a dawn dingin ah tai pah vingveng in ah tua bangin a om in, Pasian hehpihna tawh tua vanleng hawlpa a kipan Delta Force ahi zong, Special Force ahi zongin ah tua galkapte a liam a bai om lo in ah, amau tua helicopter thum tawh hong ciah thei in, ahi zongin ah vanlengpi khat le helicopter khat pen mite a galte in a deih bangin a kimawlpih sang ci-in ah bom tawh kap in, amau le amau in tua susia uh hi ci. Tua thu a gen liantakin ah Donald Trump in ah Tadensa Sinlimpuai a bawlna ah Easter Miracles ci-in ah a genna tua bangin ah amaute in tua bangin genkhia uh hi. AI tawh kibawl in ah Iran te in ah vanleng hawlpa man hi cih khawng tampi tak om e maw. In ei i phone khawng, Facebook khawng ah zong om in cin. Ahi hang man dek lo in ah tua pen AI tawh bawl uh hi. Ahi zongin ah America te in ah mi khat a sih ding, ahih kei leh mi khat a hotkhiat ding pen ham tampi a ngaihsun in ah a mite uh it mahmah ahih manin, tua bangah a gamtatna uh tungtawn mah panin ah thawhkik ni thu lamdangpi khat amau kiangah piang hi cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni-in Emmanuel sungah zong, mate, nungaite innkuan sungah zong thu lamdangpi khat a piang hi mawk hi. Kiging kei dingin tua ci kei ding hi ci-in ah ei teng bang hileh i ngaihsut loh ding thu tampi tak kingaihsun ding a, i gen loh dingpi thu tampi tak zong kigen kha ding hi. Ahi zongin a hun i cih pen eite khut sung hi het lo hi cih. Tua ahih manin ah thawhkik ni a eite lungdamna i ngah theih nadingin Jesu in kizo zo hi, a zo zo hi, manta hi cih kammal tuni-in ah eite in temci khat en dingin ah tuni-in ah hong kiging ka hi hi. A sam man zong tam mahmah in, zong nuam mahmah in ah, tawldam mahmah in ah om in. Tua laitakin ah sum nei mawh lo pasal khat an nekna, an nek hun ciangin ah an nekna khan ah hong pai in ah, a duh teng vaikhakin a nek khit ciang sum pia in ah, tua bangin ah hong pai kik in. Tua lo, zan ciang ahi zongin, sun ciang ahi zongin, a duh theih ding sum pia in nek theih tuamtuam hong lei in ah, tua bangin ah hong om to hi. Tua le ni khat a lawm a gual teng tawh kithuah in, ei teng khatvei kimu kha lawmlawm i teh ci-in ah an nekna ah a duh a dik teng uh ne in, vaikhakin nuamsa mahmah uh a, a lawmte in a nek khit ciang amaute khat khit khat ciah diamdiam in ah om in, amaute khan ah pai diamdiam in om takteh, tua mihau mawh lo tangvalpa in ah lamdang sa hi. Bang hang hiam cih leh, aman an a nek ciang an man pia a, a dawn ding tui ahi zongin, juice ahi zongin ah, cake ahi zongin ah, a deih khat peuhpeuh a om ciangin ah sum pia in ah a man hi. Ahi zong tua an tampi tak vaikhak a, a duh a deih teng a nek khit uh ciang, bangmah sum pia het lo a, taikhia pah lamdang sa ahih manin, ka laisai koici bang dan ahi tam ci-in ah a lunghimawh in, a lung bang kham liangin ah a om laitakin, kawngda va pai dih ning ei. Tua bangin ah amau koici bang dan hiam ci-in ah va dong dih ning ei ci-in ah kawngda ah pai-in a dot leh, an sai-a thunei mawh lo khat in, "Aw tangvalpa, mihaupa, koi maw na letmat, na ticket hong lak sin aw," ci-in ah a ticket a letmat a laksak leh, "Aw lawm, nang zong na piak ding kul nawn lo hi. An na nek man ding le na dang khempeuh adingin hih na letmat ah na lei khin ta ve leh. Na duh peuhpeuh ne in, dawn in. Hih letmat sungah tua teng khempeuh a pa khinsa hi lo hiam? Tua bangin ah na duh na deih na nek khit ciangin sum piak kik nawn lo. Tua dan in amaute in zong tua letmat a nei ve," ci-in ah a gen takteh, aman, "Ka laisai mawk aw, ken ka theih lohpi. Zani zan a le ka duh ka deih teng tua zah man lei ing a, tuate, tuate, tuate," ci-in ah ban gen kei in. Ahi zongin ah a kawngda tuate pen a beisa hi. Ahi zong tua kipanin hih letmat tawh lak inla, na deih peuhpeuh ne in, na duh peuhpeuh dawn in, na hihnopna peuhpeuh ah pai lecin nang ading sum piak kul nawn lo ding hi. Piak khinsa hi, hih khitsa hi, ci-in ah tua bang a gen ciang lungphawk san in, a hihna teng phawk san hi ci. Hih pa mah bangin ah mi tampi in na khempeuh Jesu in hong piaksak khit lam phawk loin, ei piak tawm ding, ei sep tawm ding kisa kha in, hanciam takin biakna vai-ah kalsuan in, hanciam takin biakna pia in, tua bangin kiom kei. Kiging mahmah le tawl mahmah sa a kiom a, ahi zongin Jesu gupna sungah na khempeuh Jesu in zawhsaksa, aman hong hihsaksa, tuate in en phawk loin, tua bangin ah biakpiakna ading, biakna ading hanciamin kiom kha mawk hi. Topa Jesu singlamteh tungah a sih ding ciangin ah Jesu sermonte lakah a tom penpen ahi Tetelestai ci-in ah, a Greek pau in ah, kizo zo hi, man khin ta hi, Mangte in ah, it is finished ci-in ah, hih kammal pen a bang a deihna hiam, si ta ing ei, ahi na, sem zo nawn keng ei, ahi na, tua bang a ci hi peuhmah lo in ah, mawhneite gum nadingin, tatkhiat nadingin sep kul khempeuh sem khin zo ta ing, nasep kizo ta ei ci-a hong tangkona hi na. Eite in sep beh zawh ding, sep beh theih ding na tampi tak om nawn het lo a, a them a neng in ah Topa in ah a sepsaksa hi a, ei a dingin upna tawh i lak ziau ding. German-te mipil mahmah khat Bonhoeffer a kici pa in ah cheapest ci-in ah a man tawm penpen gupkhiatna in a tawm man hi lo hi, ci sese hi. A deihna in bang hiam cih leh, eite in upna tawh i lak ziau ding hih hotkhiatna lungdamna pen tawm man mahmah lo liang hi ci-in pen ngaihsut, hi zo takpi ding maw, hi thei takpi ding maw ci-a pawlkhatte in a ngaihsut laitakin, Jesu in ama nuntakna tawh hong khek ngiat a, ama nuntakna zahzah man nei ahih manin, tawm man mahmah upna tawh i lak pen, hih hotkhiatna pen tam man mahmah hi cih ding hi ci maw. Mihingte sep beh ding bangmah om nawn lo hi. Mihingte i sep theih zong a om limlim lo hi. Gupna ngah nadingin Jesu Khrist sepsa teng kicing lua mahmah a, ei behlap kul peuhmah lo a, aw Jesu kei a dingin si hi, aw Jesu in kei honpa hi ci-a tua upsuk, khualam pau dan le upsuk thek lel ding takte en haksa sa a. Tua pen hi sam, tua pen mah kisam tei lo ding a cih bang pen hi. Jesu in zo khin ta hi ci a gen pen en upsuk ziau leng ei pen a hampha hi hang a, tua in tawntung nuntakna hong tun ding a, hih thawhkik vangliatna in nang a dingin khamuanna taktak hong suaksak ding hi lo ahi hiam cih a gen nuam ihi hi. A nasep bucing khin hi. Mihing lam panin cikmah in kicinna om thei ngei lo ding a, bangzah ta a na siam a, bangzah ta a na kuaicing zongin, bangzah ta a na pil na siam zongin ah, hotkhiatna ngah nadingin nang sep theih khat zong om lo ding hi. Hih a kizozo Jesu hong hotkhiatna pen hehpihna hang le upna tungtawnin eite in i ngah thei hi. Hih mihingte sep hi loin Pasian letsong hi. Kisilhpih thei ding kei, Efesa lian 2 a neu 8 le 9, 10na sungah. Kisilhpih ding hi kei, eite hih thei om kei, Pasian in a khawnkhong a piak hi cih pen eite a ding hotkhiatna ngahna tawh kisai a sep ding khempeuh kizozo ahih manin, tuni in ah hih a kizozo kici a Jesu hong thawhkikna han in len zo lo, sihna in len zo lo, hankhawng hakte kihong a, Jesu hong thawhna pen eite a ding a kizozo sep ding khempeuh ahih manin, tuni in ah haksapi in biakna ah, haksapi hanciamna ah, haksapi in ah sep loh phamawh hi cihte lamah pang loin, upna tawh Jesu mitsuanin, upna tawh Jesu sangin, upna tawh Jesu a dingin i hihna kha peuhpeuh kipiakhia a, tawntung nuntakna khamuanna i neih theih nadingin Jesu in a zozo hi a ci ta. Leitungah mihing in i piankhiat nak leh khatvei si ding a kipelh thei lo hi, a kinial thei lo hi. Bangci ci si ding cih kithei lo a, si teitei ding hi mawk. I mai ngatin tua hi mawk hi. Inn hoih pian a om hang, mawtaw hoih mahmah na tuan hang, mate. Tuate nei lo in ah inn a om thilthial hang, Pasian mai-ah a kibang hi hang in ah, Pasian mai-ah a hau tuam a zawng tuam om het lo a, ahi zongin ah i kilamdanna khat in bang hiam cih leh Jesu nei le nei lo kilamdan. Sih ding leiba nei vive hiam? Sihna in kuamah map lo, pelh theih loh, nial theih loh hi. Sih nading pan suahtak nading sum tawh kilei thei lo hi. Mihaute zong si in, mizawngte zong si hi. A kigingging ci ding hiam, a nanate zong si in, tuni in ah hih a muangpu bangin ah dam sitset laitaka minit 5 sung khawng nuntakna bei ziau cih zong om mawk hi. Ummawh lopi in thautangpi khang kiasuk le ei teng bangbang in si tham ci khong. Nuntakna kigen thei lo mawk ahi ve. Tua ciang sih ding pen leiba i mai-ah om hi in, a hiang na sih hun ciang nang pen lungnuam ci ding hiam, khamuang ci ding hiam, tawntung nuntakna ah pai taktak ni, tung taktak ning e cih pen na sungah om ding pen tuni in ah i kideihsak thu hi mawk hi. Tua tawntung nuntakna ngah a lungmuang ta na pai theih ding pen Jesu in ka zozo hi, ka sep ding teng sem khin ta ing. Tu in no um un, muang un a ci ta hi. Tua ahih manin ah nang zong si ding, kei zong si ding, Muangpu zong si hi. I tun nading mun nam nih bek om in, tua nam nih lak koi zaw teel thei ding cih pen tuni in ah a si nai lo nang le kei in teel thei lai hiam? Jesu in deihsak mahmah hi, amah tawh tawntung a mangkhawm dingin. No a dingin om lo hi leh kong gen kei ding hi, na om nading mun a bawlkhawm ding a pai ding ka hi hi. A sep bawl khempeuh zo in ah ka zozo hi ci-in thawhkikna zan in ah zang hi hang. Thawhkikna vangliatna in i nuntakna sungah mi mawh kim lai, midik hong tangsak a, lametna a bei kim lai, lametna hong guan a, tua in tawntung khamuanna sungah hong tunpih ding ahih manin lawmte aw, ngaihsun dih un. Na khamuanna hiam? Sih hun ding a kithei lo hi. I sih ding maingat ciat hi hang. Khamuang tak le tawntung nuntakna i tun theih nading, na zuatna lampi na tel nadingin tunin hun hoih a ngah lai hi hang. Tua manin ah Jesu in ka sawm ka sep ding teng khempeuh sem khin ta ing. Gupkhiat nadingin a hih ding khempeuh ka hih khin ta hi. Ka zozo hi, ci-in ah hong tangko tuni in ah telsiam ding hi hang, ngaisiam ding hi hang. Aw, kei a ding taktak a a zozo hi ci lo maw ci-a Jesu Honpa le Topa sang a, Jesu hihnate khempeuh kei a ding taktak hi ci-in a la thei mimal kim i hih theih nading Topa thupha pia ta hen. Zo lungdam kohna nei ni. Topa Pasian, nangmah mihingte hong piangsak pa na hi a, kote hong khuasuah in kote tawntung ding zong lam nong hilh hi. Leitungah tomno ka nuntak sung uh a dingin a thupi penpen in ka tawntung uh a ding ahihna, tunin na kammal om bangin ah mikim mikim in telin, hih puanbuk hih mandatte a paipai ahihna thei a, a kipelh thei lo sihna munah Topa Pasian mikim adingin khamuanna nei a, lungmuanna nei a, lametna takpi tawh a nungta ahi dingin, tunin a dam lai veng le pamah innkuanah pawlpi ah khua le tui ah ko dahpih hehnem in a pai mikim nong telsak nop thu hong telsak ta in. Tuni-in Muangpu Luang Hawm tawh kisai biakpiaknate zong hih ciangah a hial bawl ding ka hi uh Topa Pasian, hih mabanah daitansakna ding nangma min tawh sep ding bawl ding om khempeuh ah zong maw Huhpa Kha Siangtho Pasian kote hong makaih inla, nisa nuai-ah lamdungah lamvai-ah vaikuan vaiciahna ah Kha Siangtho Pasian in hong kem inla, lungkimhuai lungdamhuai takin daitangsak a, inn lam ka zuat khit dongun Kha Siangtho Pasian kote lam hong lakin hong makaih in. Nong zawhpih hun khempeuh hangin lungdam ko in ka Topa Jesu min hehpih phatin thu hong ngen Topa Pasian. Amen. Mipi dingto in ah Topa min phatna la 447 mi siangthote pai nading hi laisak hi. Laisak khit ciangin ah tua mipi suah ding a, a lam ngeina bang la zong ngai ding hi. Mi siangthote pai nading lam. Mi siangthote pai nading lampi. Pasian mai-ah. Pasian mai-ah a hong ding hi. Vantung khua mual pai. Muangpu ka na, hong paikhia o, lungdam takin hantawng kha ding ung ei. I pawlpi mite, i siate, upate, i khuaite, i ngen i mai min lungdam takin hong kha ung ei. Cidam takin, lungmuang takin hong pai o. Hong kileh kik nawn kei o, hong nunghei nawn kei o. Lungdam in hong kha ung ei. Na pa kiang, na pi kiang zuan ding hi ci ei ka nau. Mangpha ka nau, hantawng kha ding ung ei. Ia pai masa pen siate tuanna mawtaw tawh kipteh. Dong siate tuanna mawtaw maw. Siluang khua mawtaw hi. Mawtaw zong tam mahmah hi. Pen Siluang khua mawtaw hi. Ina manlongpi khat zong. Ina lam na zuan ta nung ei le. Lam ah na zuan ta nung ei. Kei in pai ni. Ya, siate tawh na tuang khawm ni ei tu ni.